A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo nyei ziangh maengc hnoi jiex hnoi maaih Ziouv nyei baengh orn. Yie se Jiem En orqc. Ih hnoi se longx haic nyei ziangh hoc dongh mbuo daaih yiem naaiv caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo aengx hoqc daaih taux setv mueiz nqa'haav laai naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Ndaangc mbuo oix jiez gorn hoqc naaiv buonv Laauc Yaangh Sou nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, bun yie mbuo duqv maaih qangx hoqc jienv Ziouv nyei zien leiz, Ziouv Ging-Sou nyei waac daaih taux Laauc Yaangh Sou. Ih hnoi yie mbuo bieqc naaiv buonv Laauc Yaangh Sou, oix jiez gorn hoqc naaiv buonv Ziouv fiev daaih nyei Laauc Yaangh Sou. Yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh yaac dorh yie mbuo haih mengh baeqc naaiv buonv Ziouv nyei zien leiz oc. Korv-lienh dongh porv mengh nyei caux muangx nyei yietc zungv lomh nzoih bieqc hnyouv, dongh Ziouv oix njaaux, oix laauc yaangh, oix biux mengh bun yie mbuo bieqc hnyouv yaac sienx wuonv. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx dorh yie mbuo yietc zungv yiem naaiv hoqc hiuv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou, bun Singx Lingh ganh korv-lienh zoux gong bun yie mbuo haih mengh baeqc taux naaiv deix zien leiz. Maaih camv norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv, tov Singx Lingh ganh tengx zoux fin-saeng oc, tengx yie mbuo haih mengh baeqc yaac tengx yie mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo jiez gorn hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo gorngv taux jiez gorn hoqc naaiv buonv Laauc Yaangh Sou nyei ziangh hoc, haiz hnamv taux ziex nyungc jauv, haiz gamh nziex deix nyei, mv baac gorngv zien nor, yaac haiz maaih orn-lorqc haic. Weic haaix diuc mbuo hnangv naaic gorngv? Camv hnyangx jiex daaih, haaix zanc yie kungx fai maaih qangx hitv kuonx nor, yie oix doqc sou dongh gorngv taux gem jienv nyei sic fai zimh lorz gorn-baengx nyei jauv. Naaiv se Maggie fin-saeng gorngv taux yiem ninh nyei ziangh maengc. Ninh gorngv ninh maiv oix doqc Agatha Christie fiev daaih nyei sou, weic zuqc ninh duqv doqc jiex daaih camv haic yaac hiuv duqv ninh fiev nyei sou se longx nyei, hiuv duqv haaix dauh zoux waaic fai benx daix mienh nyei mienh. Mv baac ih zanc ninh oix doqc nyei se dongh benx yietc dauh Giduc mienh fiev nyei sou. Ninh nyei mbuox heuc Dorothy Sayers. Ninh fiev nyei sou se longx yaac longc Ging-Sou nyei waac camv nyei. Maiv sienx nyei mienh zungv maiv hiuv duqv gorngv ninh mbuo doqc se benx Ging-Sou nyei waac. Yie jiez gorn fu-sux Tin-Hungh wuov zanc, yie maiv gaengh dorng jaa. Naaiv se Maggie fin-saeng gorngv orqc. Yiem leiz-baaix hnoi wuov zanc, maaih muonz nor ndaangc ninh oix bueix m'njormh, ninh ziouc doqc yietc buonv sou. Doqc taux ndaamv muonz jiex nyei ziangh hoc, ninh doqc nyei gouv gorngv taux maaih yietc dauh sieqv zuqc mienh waaic mienh zorqv mingh nyatv jienv yiem cie-douz nyei jauv. Aengx maaih 20 buon nyei dorngx, 77 wuov norm cie-douz oix daaih taux. Naaiv dauh sieqv maiv haih tengx duqv ganh. Yie hnamv daaih nziex maaih dauh m'jangc dorn haih daaih tengx ninh mv bei. Mv baac wuov dauh m'jangc dorn yaac fih hnangv nyei zuqc zorqv dorh mingh bangc eiv ndoh jienv. Eiv nyei ga'ndiev maengx aengx maaih ga'naaiv-mbeux naetv jienv. Yie aengx doqc jienv mingh maiv haih bungx guangc, mv baac taux ziangh hoc yie oix zuqc guon douz bueix m'njormh aqv. Yie ziouc koi mangc nqa'haav laai wuov pin sou, yaac buatc gorngv naaiv dauh dorn caux sieqv lomh nzoih zueiz jienv wuov biauv nyei gaengh ndaangc. Ih zanc ninh mbuo dorng jaa mi'aqv, yaac maaih fu'jueiv yiem wuov huingx tiux mingh tiux daaih nziaauc. Yie gengh haiz a'hneiv haic. Yie aengx daaux nqaang mingh doqc, dongh yie dingh jienv wuov norm dorngx. Yie oix mbuox ninh mbuo gorngv, Yie maiv hiuv gorngv meih mbuo hnangv haaix nor haih hnangv naaic nor jiex duqv wuov norm ziangh hoc. Mv baac yie oix mbuox meih gorngv naaic za'gengh longx haic nyei. Hnamv nyei gorx-youz aac, yiem Ging-Sou maaih buonv sou dongh gorngv taux naaiv norm baamh gen nyei setv mueiz hnoi, naaic se Laauc Yaangh Sou. Gorngv zien nor, ih zanc mangc lungh ndiev maaih ziex nyungc cuotv daaih. Maaih waaic nyei sic camv haic, yie haiz hnyouv nzauh haic. Mv baac yie doqc Laauc Yaangh Sou nor, wuov zanc yie ziouc hiuv duqv gorngv maaih hnoi nyungc-nyungc zungv oix cuotv daaih longx nzengc. Meih hiuv duqv naaiv deix jauv nyei fai, mienh muoz-doic aac? Maaih dauh mienh mbuox heuc E^me^sanx, ninh hnangv naaiv gorngv, Baamh mienh zuqc baamh gen gunv jienv. Haiz za'gengh hnangv naaic, naaiv norm baamh gen se zuqc mienv nyei hungh gunv jienv. Mv baac gengh zien nor, Tin-Hungh yaac gunv jienv maanc muotc. Yie zuov taux baamh mienh nyei Dorn se Ziouv Yesu Giduc duqv zueiz jienv ninh laauc yaangh njang-laangc nyei weic wuov norm ziangh hoc. Ih zanc nor se benx orqv haic nyei ziangh hoc. Se gorngv haaix dauh hnamv gorngv naaiv norm baamh gen se za'gengh longx haic nor, wuov dauh za'gengh hnangv maiv nangc nzang nor aqv. Baamh gen se benx maiv lamh hnamv nyei dorngx. Weic haaix diuc yie hnangv naaiv nor gorngv, mienh muoz-doic aac? Se weic zuqc yie duqv doqc Laauc Yaangh Sou. Yie haih mbuox dauh dauh dongh sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh gorngv, meih maiv zuqc nzauh, zungv maaih norm hnoi nyungc-nyungc oix hnangv naaiv nor longx nzengc. Hnamv nyei gorx-youz aac, yie oix yietc liuz caux Tin-Hungh yiem. Kou Winh, yietc dauh domh fin-saeng, duqv hnangv naaiv nor gorngv jienv. Yie oix mbuox meih gorngv, yie ih zanc suei mv baac nqa'haav hingv oix duqv hingh. Weic haaix diuc yie hnangv naaiv nor gorngv? Weic zuqc Laauc Yaangh Sou duqv gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo. Yie sienx gorngv mbuo lomh nzoih oix caux jienv doqc naaiv buonv Ging-Sou oc. Ei dongh yie duqv gorngv jiex daaih wuov nor, yie doqc Laauc Yaangh Sou nyei ziangh hoc, yie haiz gamh nziex haic, weic zuqc maaih ziex nyungc gorn-baengx zoux bun yie haiz hnangv naaic. Da'yietv nyungc se doqc naaiv buonv sou nyei mienh maiv maaih cong-mengh. Ging-Sou se maaih 66 buonv, naaiv buonv se benx nqa'haav laai wuov buonv. Eix leiz se mbuo oix zuqc doqc nzengc yietc zungv 65 buonv ndaangc. Oix zuqc hiuv duqv dingc Ging-Sou nyei gorn-ndoqv, cingx daaih hiuv duqv naaiv buonv sou gorngv nyei se haaix nyungc. Weic naaiv bun cing mbuo oix zuqc hiuv taux 65 buonv ndaangc nyei gorn-ndoqv, liuz setv mueiz 66 naaiv buonv Laauc Yaangh Sou tengx mbuo haih bieqc hnyouv gauh camv faaux. Da'nyeic nyungc oix zuqc faix fim nyei se, yie doqc naaiv buonv sou se dongh ih zanc nyei ziangh hoc, maiv zeiz benx maiv hiuv dingc nyei wuov gitv lungh ndiev. Maiv gunv a'ndau wuov gorngv naaiv gitv lungh ndiev se za'gengh hnangv naaic, maaih waaic nyei sic camv yaac maaih kouv naanc caux maiv lamh hnamv dorngc, zoux bieiv nyei mienh yaac zoux waaic. Maiv gunv hungh jaa, guoqv jaa, ganh korqv hoqc nyei jauv, hoqc sou nzaangc, zoux baeng caux baeqc fingx saanx nyei jauv, weic zuqc zoux domh fin-saeng nyei mienh zungv maiv haih gunv duqv ninh mbuo hoqc nyei domh horqc dorngh. Hnangv naaic, hnangv haaix nor haih ceix duqv longx nyei bieiv daaih dorh lungh ndiev mienh? Saeng-eix nyei jauv yaac kungx butv zoih mienh caux maaih hatc maaz nyei mienh gunv hnangv. Maaih mengh dauh nyei mienh yaac maiv haih tengx haaix nyungc. Zoux bieiv nyei mienh yaac zoux waaic sic. Maiv maaih haaix dauh haih tengx mbuo biaux duqv ndutv kouv naanc nyei jauv. Yie hnamv daaih mbuo yiem naaiv gitv lungh ndiev se za'gengh orqv haic. Maaih ziex dauh guai haic nyei mienh gorngv taux ih jaax hnoi nyei jauv maaih ziex nyungc gengh peix fuc haic. Yie maiv zeiz lengc jeiv nyei gorngv taux haaix dauh zunh doz mienh. Mv baac yie gorngv taux lungh ndiev mienh dongh funx gorngv maaih mengh yaac guai haic nyei wuov deix mienh. Yiem Meiv Guoqv Chicago Saengv oc nyei domh horqc dorngh, maaih dauh domh fin-saeng mbuox heuc U Le. Ninh duqv zoux cuotv domh naaiv-mbeux fai mbuo heuc ปรมาณู oc, bomb wuov oc. Camv hnyangx jiex daaih ninh hnangv naaiv fiev jienv gorngv, Yie benx daamv faix haic nyei mienh, yie yaac oix zoux bun meih caux jienv yie daamv faix. Maaih dauh domh fin-saeng mbuox heuc John Amos. Ninh duqv mingh youh gormx lungh ndiev liuz, ninh hnangv naaiv nor gorngv, Zinh ndaangc yiem gorn daaih taux ih zanc naaiv gitv lungh ndiev se gauh waaic jiex aqv. Ninh gorngv, Mbuo hungx jienv haaix bung jauv mingh? Ninh aengx gorngv, Haaix zanc yie hnamv daaih baamh mienh buangh zuqc kouv naanc nyei jauv, yie hnamv daaih Tin-Hungh ganh oix liuc leiz nyungc-nyungc. Yiem Chicago nyei saengv, yietc norm domh horqc dorngh nyei jiem-fouv mbuox heuc Robert M. Hudson. Camv hnyangx jiex daaih ninh zoux bun ziex dauh mienh gamh nziex haic, dongh ninh gorngv, bun 60 taux 12 hnyangx nyei fu'jueiv longc qaqv hoqc sou se maiv lamh longc, weic zuqc naaiv norm baamh gen yiem maiv duqv ndongc naaic lauh aqv. Ninh gorngv weic naaiv mbuo horpc zuqc bun gox deix wuov baan mienh hoqc. Aengx maaih dauh fin-saeng heuc Winston Churchill yaac hnangv naaiv nor gorngv, nziex ziangh hoc za'gengh nangv haic. Domh fin-saeng mbuox heuc Lutv. Ninh zoux dongh mienh doqc a'nziaauc nyei sou, yietc norm leiz-baaix fai yietc hlaax cuotv nzunc nyei sou, dongh heuc Lifetime caux Fortune nyei saeng-eix mienh. Ninh gorngv ndo wuov bun yietc guanh cuotv mingh zoux haengh douh mv baac weic laaix mborqv jaax nyei jauv ninh mbuo ziouc oix zuqc nzuonx daaih. Wuov deix mienh gorngv, Yie benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, yie nyei domh mienh yaac cuotv mingh zoux haengh douh yiem Zong Guoqv. Yie caux yie nyei die zanc-zanc gorngv taux Ziouv Yesu Giduc oix nzuonx daaih ndaangc 1000 hnyangx fai wuov gitv lungh ndiev. Ninh hnamv daaih, wuov deix haengh douh dongh hnangv naaic nor sienx za'gengh benx maiv nzang nyei mienh aqv. Liuz nqa'haav ninh aengx gorngv, Yie hnamv daaih naaiv deix sic za'gengh zien nyei. Aengx maaih dauh fin-saeng heuc Wagner Farrell. Wagner Farrell ninh ndo wuov fiev Giduc mienh doqc nyei sou heuc Century, ndo wuov yietc norm leiz-baaix fai yietc hlaax cuotv nzunc. Ninh gorngv, Giduc mienh horpc zuqc zoux nyei se oix zuqc liuc leiz ziangx zuov jienv setv mueiz nyei hnoi-nyieqc taux. Ndo wuov yiem Meiv Guoqv maaih yietc dauh fiev gouv douh nyei domh fin-saeng. Ndo wuov ninh nyei mbuox heuc John Blake. Ninh gorngv yiem gormx lungh ndiev maaih zimh lorz caux hnamv cuotv ziex nyungc nyei wuov deix mienh. Ninh mbuo longc qaqv zimh lorz yaac cai taux yiem nqa'haav hingv nyei jauv. Aengx maaih dauh domh fin-saeng mbuox heuc William York, dongh ninh gorngv taux maaih buonv sou heuc Yiem Gueic-Jei Leiz-Nyeic wuov diuh jauv fiev jienv yiem njongc, dongh gorngv taux biaa norm domh ziouc fouv wuov deix ndo wuov nzaangc mbuox mbuo gorngv, siemv zuiz nyei hnoi oix taux fatv aqv. Aengx maaih dauh fin-saeng yiem Rockefeller wuov norm domh gorn orqc, dongh mbuo heuc foundation wuov orqc, ninh nyei mbuox heuc Raymond B. Frederick. Ninh gorngv, ziangh hoc taux fatv aqv. Maaih ziex dauh oix duqv haiz zuqc mietc nyei nzatc mbui. Aengx maaih dauh ndo wuov S. G. Wells, aav lamh guei seix nyei ziangh hoc ninh gorngv, naaiv norm lungh ndiev nyei hnoi-nyieqc oix taux mbuo nyei maengc yaac nangv jienv mingh aqv. Aengx maaih dauh fin-saeng heuc Douglas MacArthur. Ninh se domh baeng-bieiv nyei fin-saeng hnangv naaiv gorngv, mbuo duqv zipv nqa'haav laai nyei qangx aqv. Zinh ndaangc wuov dauh domh zungx mbuox heuc Dwight Eisenhower. Ninh yaac hnangv naaiv nor gorngv, se gorngv lungh ndiev mienh nyei laangh fim maiv goiv yienc nor, mbuo za'gengh maiv maaih lamh hnamv dorngx. Maaih hnoi zungv oix zuqc mietc nzengc aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zinh ndaangc wuov dauh domh fin-saeng yiem Columbia nyei domh horqc dorngh mbuox heuc Nicholas Maria Barrow. Ninh hnangv naaiv nor gorngv, setv mueiz nyei hnoi taux fatv aqv. Gauh nzauh jiex nyei se ih zanc nyei jiu-baang maiv maaih waac dau naaiv deix la'nyauv nyei sic. Yiem mborqv domh jaax nyei da'nyeic nzunc liuz, nqa'haav jiu-baang maaih mienh jaa tipv bieqc camv. Mv baac se i ziex hnyangx hnangv, jiu-baang butv zoih faaux yaac maaih ziex nyungc orn mbaih. Maiv lauh ndongc haaix jiu-baang aengx maaih mau jienv njiec. Naaiv yaac zoux bun ih jaax hnoi nyei lungh ndiev yaac waaic jienv mingh. Maiv gunv gorngv maaih ziex dauh porv mengh Ging-Sou nyei mienh, mv baac hnamv nyei jauv se maiv fih hnangv. Mv baac se gorngv porv mengh naaiv buonv Laauc Yaangh Sou nyei eix leiz nor, horpc zuqc maaih naaiv deix biei kang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo oix porv mengh naaiv buonv Laauc Yaangh Sou nyei eix leiz, oix zuqc maaih naaiv deix biei kang. Se da'yietv kang, porv mengh taux zinh ndaangc Laauc Yaangh Sou gorngv taux nyei jauv-louc, se dongh zinh ndaangc cuotv daaih nyei sic. Naaiv se benx da'yietv. Se gorngv taux yiem Yo^han wuov gitv lungh ndiev nyei buonv-deic dorngx, caux Nero Hungh fai Domitian fiev naaiv buonv sou Laauc Yaangh nyei mouz deic se weic oix orn dongh mienh zuqc zoux doqc wuov deix sienx Yesu nyei mienh, yaac longc camv nyungc jangx-hoc gorngv. Naaiv deix jangx-hoc se wuov jaax lungh ndiev sienx Yesu nyei mienh bieqc hnyouv nyei. Da'nyeic kang se dongh porv mengh ei dongh jiex daaih nyei sic. Fiev Laauc Yaangh Sou nyei ziangh hoc se gorngv jienv jiu-baang nyei mbuox yaac benx jiex daaih nyei sic. Yiem Yo^han wuov gitv lungh ndiev daaih taux ih jaax hnoi, yie sienx gorngv naaiv za'gengh zien nyei weic zuqc gorngv taux siec norm jiu-baang. Zengc njiec wuov deix se gorngv taux laauc yaangh caux hinc yaangh nyei sic. Da'faam kang se gorngv porv mengh ei jienv eix-douh fiev fai jiex daaih nyei jauv-louc. Naaiv se ndau wuov maaih dauh fin-saeng heuc ndau wuov Sir William Ramsay orqc, ninh se benx yietc dauh fin-saeng dongh porv mengh gorngv ndau wuov i dauh hieh ga'naaiv se Lomaa Guoqv, yaac gorngv taux naaiv buonv sou nyei mouz deic se weic oix orn sienx Yesu nyei mienh. Ei hnangv naaiv porv mengh nor, naaiv deix jauv-louc zungv cuotv daaih aav lamh doix nzengc aqv. Cuotv liuz dorh daaih ndau wuov longc yiem lingh wuonh wuov bung weic njaaux taux ih jaax hnoi nyei jiu-baang. Da'feix kang nor, porv mengh taux nqa'haav hingv nyei sic. Yiem Laauc Yaangh Sou gauh camv se gorngv taux laauc yaangh caux hinc yaangh nyei sic. Ndau wuov yie yaac buatc horpc nyei, dongh sienx gorngv Ziouv Yesu nzuonx daaih ndaangc 1000 hnyangx wuov deix mienh gauh camv yaac hnangv naaiv nor porv mengh. Jiez gorn gorngv taux Yesu Giduc hinc yaangh nyei sic, yaac gorngv taux siec norm jiu-baang, yaac gorngv taux yietc zungv jiex daaih nyei sic. Yiem da'faam zaang nyei nqa'haav laai bieqc taux da'feix zaang gorngv taux yiem tin-dorngh nyei sic. Nqa'haav laai gorngv taux Giduc aengx oix nzuonx daaih liepc ninh nyei guoqv yiem naaiv norm baamh gen. Mienv nyei hungh zuqc wuonx 1000 hnyangx. Buangv wuov deix 1000 hnyangx, Saadaan ziouc duqv ndau wuov yiem wuonx ninh nyei wuov norm loh bungx cuotv daaih. Ninh ziouc mingh nduov lungh ndiev maanc guoqv nyei mienh. Mv baac ziangh hoc nangv nyei, nqa'haav Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh wuov zanc, nduov mienh wuov dauh mienv nyei hungh ziouc zuqc zoi njiec zieqc jienv nyei douz-koiv gu'nyuoz. Naaiv se dongh mbuo gauh camv hnangv naaiv nor sienx aqv. Mbuo Giduc mienh gauh camv se dongh sienx porv mengh yiem da'feix naaiv kang aqv. Maaih ndau wuov ziex dauh yiem loz-hnoi nyei mienh sienx gorngv, Giduc nzuonx daaih zipv sienx ninh nyei mienh ndaangc maaih kouv naanc nyei sic. Ninh mbuo sienx gorngv Giduc nzuonx daaih ndaangc liuz cingx daaih taux 1000 hnyangx. Caux Baulo juangc gong zoux nyei doic Mbaa^naa^mbatc yaac duqv zoux zorng-zengx gorngv, zien Dingh Gong Hnoi se dongh 1000 hnyangx, se dongh Ziouv Yesu Giduc daaih zoux Ziouv gunv naaiv norm baamh gen wuov zanc. Yiem ndaangc Giduc cuotv seix 96 wuov hnyangx, yiem Lomaa Guoqv nyei domh fin-saeng mbuox heuc Ki^men oc, hnangv naaiv nor gorngv, mbuo oix zuqc zanc-zanc maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei guoqv, weic zuqc mbuo maiv hiuv duqv wuov norm hnoi haaix zanc oix taux. Ndaangc Giduc cuotv seix 108 wuov hnyangx, yiem ndau wuov Sime^naa dongh zuqc bangc ndiouh buov wuov dauh Po^li^kaapc, ninh hnangv naaiv nor gorngv, Giduc daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Weic zuqc daic mingh nyei mienh nangh daaih nyei daauh dauh, mbuo ziouc duqv caux ninh gunv. Fiev gauh douh nyei ndo wuov Eusebius gorngv taux An^ti^okc wuov dauh Ignatius, se zoux Bide nyei sai-gorx. Ninh hnangv naaiv nor gorngv, hnamv mangc gaax ih zanc nyei ziangh hoc yaac oix zuqc maaih lamh hnamv yiem Ziouv. 116 ndaangc Giduc cuotv seix wuov hnyangx, Eusebius yaac gorngv taux Hierapolis wuov dauh Baa^di^atc. Ninh duqv buatc yaac duqv haiz gong-zoh Yo^han gorngv, Ziouv Yesu Giduc daaih zoux Ziouv gunv mienh yiem naaiv baamh gen wuov zanc se benx 1000 hnyangx. Yiem 1050 ndaangc Yesu Giduc cuotv seix wuov hnyangx, Justin Martyr yaac hnangv naaiv nor gorngv, dauh dauh Giduc mienh caux jienv yiem sienx dingc gorngv dongh douc waac mienh, I^saa^yaa caux E^se^ken duqv douc waac gorngv taux 1000 hnyangx se yiem siang-Ye^lu^saa^lem Zingh. Yiem 175 ndaangc Giduc cuotv seix wuov hnyangx, yiem ndo wuov Lyon wuov dauh Irenaeus fin-saeng gorngv taux Giduc laengz nyei ngaengc waac, dongh gorngv taux duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv juangc hopv a'ngunc diuv. Ninh gorngv, naaiv deix sic se dongh Ziouv Yesu daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc. Aengx jiex mingh yiem 200 ndaangc Giduc cuotv seix wuov hnyangx, Tertullian yaac hnangv naaiv nor gorngv, mbuo oix zuqc sienx dingc gorngv Tin-Hungh ganh laengz ngaengc waac gorngv ninh oix daaih zoux Ziouv gunv mienh. Ninh oix daaih zoux Ziouv gunv naaiv norm baamh gen. Martin Luther yaac hnangv naaiv nor gorngv, mbuo maiv dungx hnamv gorngv aengx maaih lauh nyei Ziouv Giduc cingx aengx daaih. John Calvin yaac gorngv, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv oix zuqc mbenc ziangx zuov Ziouv daaih nyei hnoi. Aengx maaih dauh fin-saeng A. R. Fausset yaac hnangv naaiv gorngv, daauh baan nyei jiu-baang beiv maaih Clement, Ignatius, Justin Martyr caux Irenaeus, yietc zungv lomh nzoih zuov jienv Ziouv Giduc oix daaih nyei hnoi. Jiu-baang mienh maiv hnamv Ziouv hnangv daauh dangh wuov nor. Ninh mbuo se hnangv maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn kungx lorz baamh gen nyei hatc maaz. Setv mueiz daaih ninh mbuo maiv duqv zoux Giduc nyei siang-mbuangz. Ninh mbuo maiv oix bun Ziouv Giduc nzuonx daaih zoux Ziouv. Mv baac ninh mbuo ganh oix gunv naaiv norm baamh gen. Domh fin-saeng mbuox heuc Eliot gorngv, zinh ndaangc wuov dauh porv mengh Ging-Sou nyei mienh cuotv liuz Origen caux i ziex dauh hnangv sienx dingc gorngv Ziouv Yesu Giduc oix nzuonx daaih ndaangc 1000 hnyangx wuov gitv lungh ndiev. Maaih dauh fin-saeng heuc Schillingworth yaac zunh gorngv, naaic se longc jienv haic nyei leiz, se zinh ndaangc wuov deix zoux bieiv nyei mienh njaaux. Yiem nqa'haav gong-zoh mbuo wuov gitv lungh ndiev yaac maiv maaih haaix dauh daanh fai maiv zipv naaiv deix njaaux nyei waac. Maaih dauh domh fin-saeng mbuox heuc Adolf von Harnack. Adolf von Harnack yaac gorngv, daauh baan wuov deix jiu-baang bieiv hnangv Irenaeus, Hippolytus, Tertullian, aengx maaih deix yaac hnangv naaiv nor sienx, weic zuqc benx yietc buonc jiu-baang njaaux nyei leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic gorx-youz aac, jiex daaih mbuo se gorngv taux camv dauh fin-saeng dongh loz-hnoi hnamv daaih mbuo mienh muoz maiv haiz jiex nyei mbuox se aqc duqv ndo wuov muangx yaac duqv bieqc hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo mingh doqc ndo wuov porv mengh Ging-Sou fai ganh buonv sou dongh gorngv taux naaiv deix mbuo gorn-ndoqv nyei sienx fim, naaiv deix domh fin-saeng ninh mbuo sienx nyei jauv, ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei jauv se hnangv naaiv sienx jienv daaih, gorngv taux Yesu oix nzuonx daaih ndaangc 1000 hnyangx gunv naaiv lungh ndiev. Weic naaiv yie duqv gorngv taux yiem zinh ndaangc nyei ziex dauh mienh weic zoux zorng-zengx gorngv, Ndau wuov yiem dongh sienx daauh baan wuov deix jiu-baang caux yiem gong-zoh wuov gitv lungh ndiev gauh camv porv mengh daaih, se gorngv ndaangc 1000 hnyangx wuov gitv lungh ndiev. Weic zuqc benx yietc buonc jiu-baang nyei njaaux nyei leiz caux dongh mbuo sienx nyei jauv. Weic zuqc sienx daauh baan wuov deix jiu-baang mienh ninh mbuo za'gengh sienx gorngv maaih 1000 hnyangx wuov gitv lungh ndiev. Ndau wuov maaih juqv nyungc longc jienv haic yaac lengc jeiv nyei yiem naaiv buonv Laauc Yaangh nyei sou, dongh mbuo oix lomh nzoih caux jienv mangc. Da'yietv nyungc, yiem Ging-Sou Siang-Ngaengc Waac kungx maaih naaiv buonv se benx douc waac wuov nzomc hnangv. Maaih 17 buonv yiem Ging-Sou Loz-Ngaengc Waac. Da'nyeic, fiev nyei mienh se Yo^han yaac gorngv taux zinh ndaangc caux yiem nqa'haav hingv nyei sic gauh camv deix. Jiez gorn ndau wuov nyei waac se dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Doz zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem yaac dongh Tin-Hungh. Yo^han da'yietv zaang da'yietv yiemc. Ninh aengx gorngv Tin-Hungh longc ninh nyei, Tin-Hungh longc ninh zeix cuotv maanc muotc. Maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc Doz zeix. Yo^han Sou da'yietv zaang da'faam yiemc. Yo^han fiev Laauc Yaangh Sou nyei ziangh hoc ninh duqv gorngv taux nqa'haav hingv nyei jauv caux yietc liuz yiem nyei dorngx caux Njoux Ziouv Yesu Giduc. Naaiv se benx da'nyeic nyungc. Da'faam nyungc se maaih laengz nyei ngaengc waac bun taux doqc naaiv buonv sou nyei mienh. Yiem Laauc Yaangh Sou da'yietv zaang da'faam yiemc, Ging-Sou gorngv, doqc naaiv buonv sou nyei mienh maaih orn-lorqc aqv. Muangx haiz naaiv deix sou douc daaih nyei waac yaac ei jienv zoux nyei mienh yaac maaih orn-lorqc, weic zuqc naaiv deix sic oix cuotv nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Maaih laengz nyei waac, laengz nyei ngaengc waac se duqv fuqv, yaac maaih ndau wuov kuinx nyei waac caux jienv. Laengz nyei caux kuinx nyei caux jienv yiem. Laauc Yaangh Sou nyei 12 zaang 18 mingh taux 19 yiemc gorngv, Yie, Yo^han, longx-longx nyei kuinx meih mbuo dauh dauh haiz liuz naaiv njunc sou nyei zinh hoz waac nyei mienh. Se gorngv haaix dauh tipv deix waac bieqc naaiv njunc sou, Tin-Hungh oix tipv fiev jienv naaiv njunc sou wuov deix zeqc naanc bun wuov dauh. Se gorngv haaix dauh zorqv naaiv deix njunc sou zinh hoz nyei waac cuotv, Tin-Hungh oix zorqv cuotv wuov dauh nyei yungz maengc biouv nyei buonc caux yiem wuov norm cing-nzengc zingh nyei buonc, dongh naaiv njunc sou gorngv mengh nyei buonc. Naaiv joux waac horpc zuqc bun taux la'guaih porv mengh Ging-Sou nyei wuov deix mienh muangx longx, yaac oix zuqc faix fim, weic zuqc ih jaax nyei mienh hiuv duqv gorngv mbuo yiem jienv naaiv norm kouv naanc nyei qangx. Se gorngv mbuo muangx mienh njaaux dorngc nor, mbuo ziouc haih yangh dorngc jauv aqv. Ih jaax hnoi maaih ziex dauh fin-saeng ba'laqc njaaux duqv jiex ndaangc haic, zoux bun mienh maaih dorngx nzaeng. Naaiv za'gengh nzauh haic, mienh muoz-doic aac. Da'feix nyungc longc jienv se naaiv maiv zeiz nqaapv yienx guon jienv nyei sou. Mv baac Ndaa^ni^en duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, weic zuqc naaiv deix waac oix zuqc gem jienv nqaapv jienv yienx taux setv mueiz nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo mangc Ndaa^ni^en 12 zaang da'juov yiemc, se hnangv naaic gorngv. Mv baac Yo^han duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv se doix ngaatc, maiv dungx nqaapv yienx guon naaiv njunc sou gorngv nyei zinh hoz waac, weic zuqc naaiv deix yietc zungv sic aav lamh taux ziangh hoc cuotv aqv. Laauc Yaangh Sou nyei 12 zaang da'ziepc yiemc. Weic naaiv mbuo buatc taux Yo^han zipv nyei fienx caux Ndaa^ni^en zipv nyei fienx doix ngaatc diqv dien. Hnangv naaic bun cing Laauc Yaangh Sou se maiv zeiz nqaapv jienv guon jienv nyei sou, horpc zuqc bun meih caux yie duqv mengh baeqc yaac duqv hiuv. Da'hmz nyungc longc jienv se naaiv deix laauc yaangh nyei sic se benx jangx-hoc gorngv taux zien nyei sic. Oix zuqc porv mengh ei jienv waac-nyouz cuotv liuz, dongh Yo^han duqv gorngv jienv mengh nyei gorngv benx ganh nyungc. Da'luoqc nyungc longc jienv se naaiv se hnangv domh cie-zaamc dongh ndau wuov gapv zunv ziangh buonv Ging-Sou douc nyei waac. Laauc Yaangh Sou maiv zeiz jiez gorn mv baac benx setv mueiz fai nzutv zunv dongh Ging-Sou gorngv nyei waac. Oix zuqc longx-longx nyei bieqc hnyouv naaiv buonv sou weic haih hiuv duqv ndau wuov jienv haic nyei jauv-louc yiem gorn taux setv mueiz. Gauh zoqc ziepc nyungc laauc yaangh nyei sic duqv biux mengh cuotv daaih yiem naaiv. Hnamv daaih naaiv buonv sou duqv tih taux ziex yiemc yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac maaih 500 nzunc, yietc zungv nziex maaih leih maiv go 405 yiemc. Mv baac yiem loz-ngaengc waac maaih 278 yiemc, fai aengx haih gorngv jiex ndaangc yietc buonc. Oix zuqc bieqc hnyouv Ging-Sou loz-ngaengc waac longx nyei. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc doqc naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mbuo jiez gorn panh pei mangc taux Laauc Yaangh Sou. Mv baac ih zanc mbuo oix dingh njiec mbuo naaiv ndaangc weic zuqc ziangh hoc. Dinh hnoi mbuo aengx oix mangc gauh muonc deix taux naaiv buonv Laauc Yaangh Sou nyei qorng se hnangv haaix nor gorngv taux haaix bung ndau. Weic naaiv ih zanc mbuo dingh nzengc mbuo naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Laauc Yaangh Sou aqc duqv bieqc hnyouv mv baac bun mbuo maaih maanc muangx, maaih maanc hnamv, liuz maaih maanc bieqc hnyouv camv jienv mingh. Jiex daaih nyei se mbuo gorngv taux camv dauh fin-saeng ninh mbuo hnangv haaix nor porv mengh, hnangv haaix nor sienx taux naaiv buonv Ging-Sou njaaux nyei, dongh mbuo aengx nzipc jienv naaiv nyungc sienx fim daaih taux ih jaax hnoi. Weic naaiv ndaangc dingh njiec oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh meih hnamv yie mbuo, bun yie mbuo maaih qangx duqv doqc naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Yie mbuo sienx gorngv aqc duqv bieqc hnyouv, yaac duqv mengh baeqc. Tov Singx Lingh tengx yie mbuo jiex daaih, yie mbuo duqv hoqc jiex daaih nyei maaih ziex norm dorngx aqc duqv mengh baeqc, aqc duqv bieqc hnyouv. Mv baac tov Singx Lingh tengx oc, bun yie mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux. Laengz zingh Ziouv, ih zanc yie mbuo dingh njiec hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, tin hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 5万。